adoh ôh, gra. Gra ñu adoh. Hă? Dŏ, nao. Gơ̆ ƀu hmâo, gơ̆ ƀu hmâo ană yang. Anai, kơ lĕ gra gih anai ƀu adoh. Gra mơ̆n. Gra mơ̆n, ƀu mă kơ. Ơ, yơh, a đinh. Čang kơ ƀai anai. Ơ, đinh. Ơ, đinh, ih. Đu tai ah, kata. Tơplon, tơplon. Tơplon. Hă? Ih lăng mơ̆ arăng yơh hla tui. Čang kơ ƀai trend anai. Ơ. Čang, anai, ƀai ih mơ̆n či adoh ta. Ih či adoh ta mơ̆n ta. Mơ̆n tŭm ƀai kâo sáng tác, tự sáng tác kâo pô, samơ̆ kâo pô. Kâo hla tui ƀai arăng. Ih ƀu adoh ƀai arăng. Kâo sáng tác, kren kâo pha tơgơi kâo anai. Rơmih hơ, kâo sáng tác kâo pha, ih sáng tác ih pha. Ta plih sa đôč ta. Ƀai kâo kren kâo anŭn hă. Ƀai kren ih pha tơgơi. Kâo hĭ pha arăng, kâo hĭ, kâo ƀai sáng tác pha arăng kâo anai. Ta adoh, ta adoh yŭ tui ƀai arăng anŭn. Kâo ƀai ñu pô, anŭn, arăng yơh. Kơ si čing ñu. Ta adoh ƀu djơ̆ yŭ ñu, klao kơ ta kâo. Čŏk ơ tui ta pem. Kâo tui čeh kơ pô anai. Ơ, tui ta pem, nă. Tui ta pem, tui ta pem. Kâo sáng tác. Đang hă, la tui ƀai tui. Ơ, tui kơ yŭ, la tui kơ mơnơ̆ lĕ. Dua anŭn la tui. Samơ̆ tŭm ƀơi anŭn, tui kơ yŭ kâo pơtô. Kâo thâo ƀai ta pem. Yang kâo thâo ƀai ta pem. Alê, bắt đầu yang ih nghe ƀai ta pem, ok. Ih nghe ƀai ta pem anai. Arăng hơr kơ ta anŭn. Ta hơr kơ arăng anai ta. Ai ta, ai ta tuh anai. Ai ta tuh. Ơ. Kơ ôh hŏn, ôh hŏn. Hŏn sô. Ta ƀu mơ̆ng prăk trong kênh ta či. Bơm lĕ. Anŭn anai yơh, ta, arăng adoh ƀai ta pem. Lĕ arăng adoh anai, ƀai đa thut djru đa anai. Huĭ, ñu hơr kơ ta, ñu djru hrŏm ta. Anŭn kơ, ih nghe kơ mơ̆n ta, kơ ta. Ƀai thut djru đa, kâo anai sa ta. Pem lăn ta pem năng. Thâo dah, pem anai. Pem lăn ta pem. Mơ̆ anai. Pem. Ơ, tui ta pem kơ ti. Ta ƀui ƀă.